Dobra, uwaga, ja jestem Niklaus, witam was serdecznie, kłaniam się nisko, naprawdę. I teraz spróbuję się zachować tak, jak robią te najwięksi na YouTubie, czyli zostawcie, moi drodzy, łapkę w górę, bo dzięki temu staję się doskonalszy. Kiedy dajecie mi łapkę w górę, to aż mi się żyła prostuje. Zostawcie również subka, wbijajcie na mojego fanpage'a i na G2A, no, i na Hitboxa na streamy. Słuchajcie, to jest gra Shadow Warrior 2, jedynki nie przeszedłem. Grałem trochę, podobało mi się, może ta mi się bardziej spodoba. Nie wiem, czy będzie seria z tego, mam już na YouTube'a dużo filmów do serii, także nie obiecuję, no chyba, że się będzie fest wam podobało. W każdym razie na razie gramy. I ja daję nową grę. Gra wieloosobowa publiczna, można się dołączać. Albo nie, ja nie chcę publicznie, ja chcę jeden gracz. Wybierz postać. Tak. Ja sobie wezmę to, żeby nie jestem aż takim lamerem. I dobra, i będziemy grali. Mam nadzieję, że wam się będzie podobało i mam też nadzieję, że mi się będzie podobało. Także jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to był jeszcze taki jeden film wcześniej z rozpakowania paczki z tą grą, także możecie sobie zobaczyć. No. Oczywiście to jest jedyny tego rodzaju materiał w Polsce. Jeżeli ktoś wam powie, że jego materiał z tej produkcji jest jedyny, to kłamie. Bo taki materiał, nagrywany przeze mnie, Niklausa z Bytomia, jest tylko jedyny. Także miejcie to w pamięci. Tu jakaś piosenka leci, boję się, żeby mi tego na YouTubie nie zgłosili, bo ostatnio mi wszystko na YouTubie zgłaszają. Będę zagadywał. La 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 la. Czemu nie ma napisów żadnych? No jedzie chłopak autem, no zagłuszam muzykę, potwory w lesie są, mogą cię zgłosić, dobra. Ba. Jedziemy sobie autem i tutaj jest wodospad taki fajny, o, tutaj siedzi jakiś gargamel i jakieś takie chopki siedzą i tu się czają za krzakami, a tutaj jest taki ninja wielki z hełmem, a ja takie auto mam fajne. O, i jeden mi skoczył na auto, ale ja go przejechałem. I złapał taki potwór królika i mi tym królikiem zajebał w szybę i ja straciłem panowanie i teraz walę dachem, ocieram o dach takiego czegoś i tak telefon leci w powietrzu a on tak podchodzi na szczyt tego i się patrzy i się odwraca i jest napis, że to jest gra Shadow Warrior 2 no. I teraz wychodzę z auta i patrzę, jest tak dużo takiej roślinności i teraz przed drzwiami nie trzaskam, bo... No. W jednej ręce mam flaszkę, a w drugiej mam katanę. No i moi drodzy, to jest właśnie ta gra, to już na początku się rzuca w oczy, w ogóle 30 FPS-ów jest tylko i wyłącznie dlatego, bo tu jest taki tu jest po prostu tyle detali w otoczeniu, studio, które tą grę zrobiło, czyli latająca dzika świnia, latający dziki knur w ogóle, bodaj coś takiego, zrobili w tej grze taką roślinność, że ona po prostu jest lepsza nawet niż w życiu prawdziwym. No widzicie, no te pokrzywy to aż się chce zbierać i reumatykę leczyć. Ja oczywiście komputer mam za 14 000 euro, no ale wiecie, no bitrate musiałbym ustawić 50 mega i nikt na streamie by tego nie mógł oglądać, także ja wychodząc naprzeciw potrzeb potencjalnego odbiorcy, po prostu zdecydowałem się tutaj na 30 FPS-ów, aby nie było z tym żadnych problemów. Także jak widzicie, oprawa graficzna w tej polskiej, naszej rodzimej produkcji stoi na najwyższym poziomie, także nie pozostaje nic innego, tylko radować się, że jest to kolejna produkcja po Wiedźminie III, która być może na wielką skalę podbije świat swoim rozmachem. Tak. Tak, woda, bardzo ładna, można nawet ciąć wodę, jak widzicie. To jest, nogi widać, to jest bardzo istotne. Robią się splasze we wodzie. Można wejść tak pod wodospad. O, tu jest skała nawet za wodospadem. Bardzo fajnie. Tu są takie drzwi. O.
Tu taka szmata powiewa, niestety tego, jak normalnie to jest takie realistyczne, patrzcie, widzicie jak na tych liściach klonu delikatnie te promienie słoneczne tak opiewają je, tak delikatnie i takie na przeładowanie jest obcieranie z krwi. Rzeczywiście. Także moi drodzy, w takich momentach to jest ta rzadka chwila, kiedy wszyscy jesteśmy dumni, że jesteśmy Polakami. No. Także widzicie, jak się włazi w pokrzywy, to aż tak, o jak parzy, oje, czujecie? Mnie aż parzy w nogi, tak. Łoje, takie to jest fajne. Tu są takie lwy. O, patrzcie, tu użyłem głowę temu lwu. O, i tu teraz też. O, i tak tu przecinam wszystko. O, patrzcie, widzicie? I już wiadomo, że ta gra jest lepsza od Wiedźmina, bo w Wiedźminie nie dało się czegoś takiego zrobić. Mamy też takie Uzi. Mamy takiego Colta. A co to jest na G? A, to sobie też broń można zmieniać. Aż was kukle będą parzyły, dokładnie. Zacznij grać, bo zaraz skończę oglądać na YouTubie. Kolego, powiem ci tak, nie próbuj mnie szantażować, bo to ja tu trzymię władzę. O, no czy to nie było cudowne? Patrzcie, tu jakieś pająki są prawdopodobnie, albo były. Napisy włączyć, właśnie, to jest bardzo ważne, bo niestety polski lud z Nadwisły nie potrafi się posługiwać mową Szekspira, także już to robię. Nie dziękujcie. Na kusie nie rzuca flashbanga. Dobrze, także ja tutaj będę kroił sobie, o tak. Tak, oni mnie tu uczą, teraz się przełącza. Ostatnia broń, ostatnia broń, wybierz broń. O, mamy takie fajne kółko. To jest takie trochę niewygodne, ale spoko. No. O. Yuhi też tak mówił, patrz ilu ma widzów. Co, w sensie, że dużo? Czy że mało? O, tu się aż się cała figura zburzyła. Patrzcie, nie wiem czy to czasem nie jest jakaś profanacja, ale zaryzykuję, powiem wam. Dobrze. Tak, idziemy tutaj. To już trochę... Grałem w to trochę wcześniej, także trochę wiem, co się będzie działo. Grasz na myszce, tak, i klawiaturze. O, tutaj beki, niszczymy. Fajnie, tu jakieś znaki, piktogramy. Wodospad jest, moi drodzy. Kurde, muszę przestać mówić moi drodzy, bo ja tak moi drodzy, to już się strasznie opatrzyło. Najmilsi. O, patrzcie jakiej jakości tu są tekstury doskonałe, widzicie? Polak potrafi, to jest jednak to. Jak Polak zrobi, to nie ma co. To widać od razu, że to było ręką robione, prawda, tego wspaniałego narodu z Nadwisły, tych obrońców cywilizacji zachodniej. To jest to właśnie, to widać, że to nie byle co. Milusińscy, tak. Meine Dame und Herren. Tak, także tekstury mam na ultra, niczego się nie boję. Stać mnie. Nieskromnie powiem, ale wydałem na komputer 24 000 funtów szterlingów. Także nie dziwota, że tak to działa wszystko świetnie. W takiej jakości, prawda, wyborowej. Teraz test. Czyli nie ma róży bez kolców, jak to mawiają. Czy tam ognia. Roztojmili. O, roztojmili. To jest takie nasze śląskie. Roztojmili. Słuchajcie. Patrzcie, to jest w sumie... Ja bym widział taką grę, w sumie, żeby się nic nie robiło, tylko się tak cięło tym mieczem. Znaczy w sumie trochę o tym jest ta gra właśnie, taka... z tego co pamiętam z jedynki, to fabuła jakaś jest, ale... Na 60 FPS-ów nie stać. Znaczy was nie stać, bo byście narzekali, że wam nie działa. I dlatego ja, wychodząc naprzeciw, stwierdziłem, że 30 by...
Czyżby złożoność levela w tym momencie mnie pokonała? Ciekawa sprawa. Zaiste. Dobrze. Także może na odmianę krótka ta gra. Tak. Znaczy nie no, popełniliśmy jakiś błąd. Tylko na czym on polegał? Ktoś podjechał naszym autem. Grałem wcześniej. No do tego momentu już nie gra. A, mam kropki takie. A, no tego pod uwagę nie wziąłem. Nie no, oczywiście moi drodzy, to była tak zwana, jest takie piękne angielskie określenie scenic route. Scenic route, czyli po prostu taką małą wycieczkę, prawda, krajobrazową zrobiłem, żebyśmy mogli się ponapawać kunsztem tutaj, prawda, twórców i generalnie docenić to, jak oni tutaj się przyłożyli do całego level designu, aby nic tutaj nie pominąć, ani krzty z ich warsztatu. Tylko i wyłącznie o to mi chodziło. Dobrze, także podążamy. Tam widać jakieś coś. Wciśnij lewy sobie przez skok lub podwójnego skoku. Dobrze. A, sprytne. O, proszę, jaki zaawansowana fizyka. O. Doskonałe. Doskonałe. Fantastyczne. Czy tu się przyjdzie zmierzyć z jakimiś pająkami, na co wskazują te wszystkie pajęczyny? To jest checkpoint, rozumiem. Nie odnosisz żadnych obrażeń od upadku. Rzeczywiście, nie odnoszę. O! Szczuro, smak. Fantastyczna zabawa. Polecam każdemu. O! Ależ jak najbardziej! Jeszcze jak! No i to jest cudowne. Jak to mówią, no, piękna sprawa, moi drodzy. Piękna sprawa. Za wiele bym chciał. Nie wiem czemu, ale mi to Gotika przypomina. Powiem szczerze, jak się komuś ta gra kojarzy z Gotikiem, to ma bardzo dziwne skojarzenia. No ale, nie no, są części wspólne. W Gotiku też był miecz. Także faktycznie idzie się pomylić. A, wyczyść broń, no tak. To już to ganiba. Kapliczki amunicji, a ja jeszcze nawet nie strzelałem. Nam strzelać nie kazano. Jakie to ładne. Siema, siema, Lisek, witam was wszystkich. Witam serdecznie wszystkich oglądających na żywo. I tych na YouTubie też pozdrawiam oczywiście. Także fantastycznie. Weź. Wezmę. Oh, how nice for me. Shit. Fuck off! I hate it when they do that. No,
Tego się mogłem spodziewać. Troszkę poszczelamy. New clip, new life. Dobrze. Bardzo dobrze. Bardzo się cieszę. Cutting up thugs with their faces so ugly, stomping on demons who want all that snuggly, shooting at nightmares that fly with their wings. These are a few of my favorite things. No. Bardzo, bardzo to było przyjemne. Bardzo. To jest, kurde... To jest ten... To jest taka gra, jak jest człowiek poirytowany mocno, to sobie warto odpalić i wtedy można wszystkie negatywne emocje łatwo spożytkować. Zabawne. Czy myślałem, że dadzą z nimi powalczyć, szczerze mówiąc. Trochę na to liczyłem, bo to jest bardzo przyjemne zajęcie. A co to robi? Nie ukrywam. Podejrzewałem. O jakie? Tego nie podejrzewałem, powiem szczerze. No, gra wygląda z punktu widzenia przynajmniej graficznego, no jest cudowna, no. Każdy listek osobno i w ogóle kunszt, moi drodzy, i podbój świata polskimi produkcjami. Może nie auta, nie maszyny, nie technologia, nie marki żadne poważne, ale gry Polakom wychodzą. Także dobrze, żeby przynajmniej to zostało na tym poziomie. Nienawidzę pająków. You know what's funny? You're full of holes. Pokonani przeciwnicy upuszczają klejnoty, które mogą wzmocnić twoją broń. Okej. Kurde, tutaj jest tyle różnych opcji. Umiejętności, postać, wanglopedia, wyposażenie, uzbrojenie, graciarni jeszcze tylko brakuje. Ja nie wiem, czy się w tym pochytam. Może mnie przerosnąć. Oh, hello, new ammo friends. You ready to kill some fuckfaces? Jest. Także fantastyczna sprawa póki co. O, bug graficzny. Być może muszę pobrać sobie jakieś nowe sterowniki. Nie wykluczam takiej opcji. Te paprocie to aż by się człowiek chciał położyć i potarzać w pogańskim, prasłowiańskim obrzędzie. Hey, wrong number. Oh, it's your blood. A! Odpadł mu odwłok. Przeciąłem wodę. O, możemy się wspinać. Jakieś nowe... jak to się mówi? Nowe... Kurczę. Brakuje mi takiego słowa.
Nowe mechaniki, o, nowe mechaniki. Kopyrtka. Zrobiono. Idą. Oh, hey, you guys. You need directions? Just take a sharp left through my sword and keep on going. Nice work. You deserve a hand for that. Oh, look. Feature'y. Here's what someone's No, not feature'y using to takie anymore. niepolskie. A to jest polska gra, także tutaj się staramy być jak najbardziej propolscy. Oczywiście, naturalnie. Ciasteczko. Twoja wielkość jest dokładnie taka jak to, co kochasz, a twoja małość jak to, co pozwalasz, żeby cię irytowało. Ciężka filozofia wschodu. Tu my chyba byliśmy. A, do autka wracamy, no i spoko. Czyli jak mam rubą kobietę i ją kocham, to dobrze. Nie wiem. Jedziemy. Ciekawe, czy ta gra jest długa. Poprzedni Shadow Warrior był chyba długi, z tego co pamiętam. Aż muszę żela zjeść z emocji. O! Porozmawiaj z mamusi Hejki. Z mamusią? Jebaniutki. Wąż! Mamushi Heika may be a cold-blooded sociopathic mob boss, but she knows how to decorate. No spoko, ale ja bym nie chciał mieszkać w takim czymś. Duper... Jednak nie tak trochę tylko Hello? Hello? Takie za dziwne. Jesus, is this a party or was there a toxic spill? Co to za Deadpool jakiś? Perhaps you will realize her destiny one day. Fascinating. Oh, you'll get your chance. I see. There has been an incident, Mr. Wang. Smith, what are you doing here? Jak to jest Smith, to ja jestem Smith. Nice lady, too? I am in no one's employ but my own. You two know each other? Smith is my mechanic. Fixed my car a few dozen times. I am here on personal business. Kamiko has gone missing. The birthday girl. Does that mean no cake? It's gonna mean no balls for you if you don't shut your yammering mouth. Ah, I see what's going on. The big boss's daughter got lost on your watch. Do I smell a beheading? More importantly, do you think they'll sell tickets? I'm afraid the situation is quite serious. For some time, she's been worried that Zilla has found her out. And today she was due at my garage at 4. She is never late. Whoa, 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 rewind. Zilla? Orochi Zilla? Yes. She was working in his labs. Undercover. Oh, he doesn't like that kind of thing. I'm organizing a rescue mission. Zilla's security is legendary. They wouldn't get past the front desk. And what would you suggest? Go in quiet. You send one guy, preferably one that knows his way around. Are you offering your services? Depends on what you're paying. 100,000. Cash. Ale 100 tysięcy czego? That should please my Cebularów? accountant. I still have a few old badges and a couple fakes. I can get in and at least tell you what you're dealing with. Go then, find out what happened. Bring her back if you can. Back here? No. This is the first place they'll look. Take her to... I have a secluded location you may use.
Okay then, take her to the old man's place. Bring her to my garage. I'll meet you there. What do you want me to do with this? I can give it to her when I see her. Lo Wang, Yes. don't fuck this up. If she dies, they'll be picking your fingertips out of my gardens for weeks. Fingertips Lady to sure knows how chyba to motivate her workforce. czubki. Intimidation is the tool of the fearful heart. Hey, it beats being the fool of the tearful fart. That's deeply stupid. But it's true. Fair enough. Get out of here! No, Gerary here. Paznokcie, fingertips, no... Nie, fingernails to są paznokcie. Opuszki to są fingertips chyba. Co to mi tak jakoś... Pomperinio. Dobra, wypad. Jak wam się, moi drodzy, ta gra póki co podoba? Możecie napisać na czacie na streamie. A jak oglądacie na YouTubie, to możecie napisać na YouTubie. Możecie już sami grali nawet, to możecie się podzielić opinią. Czy Polak potrafi? O, to będzie dobre hasło na tytuł. Czy Polak potrafi? Starting to feel like a goddamn babysitter. But you know what? Babysitters make good money. Gites. Gites majonez. Ej, a wiecie co ja mam w ogóle... popełniłem straszliwy błąd. Wybaczcie mi na chwilę. Ja muszę tutaj coś zmienić. Shadow Warrior, ale nie mogę dać 2. A, to dobra. To zostawimy na live show. Peep show. Dobra. Jadymy. Oprócz fabuły, znaczy w tych grach nigdy nie była najistotniejsza fabuła, no nie oszukujmy się. Za mało wybuchów. Myślę, że na to jeszcze przyjdzie stosowny moment. Dobrze. Wow. Welcome to the shiny, happy future. Hey, 1 out of 3 ain't bad. Oczekiwana ocena na PS4 jest słaba 5.2. No to chyba na PS4 coś z tą grą jest nie tak widocznie. Co to za jakieś Japanese punk? It's just so hard to find a good forger these days. Note to self, kill your fucking forger. No kto by się przejmował oceną na PS4? PS4 słabe jest, to jest słaba konsola, no. Kurde. Znaczy to nawet nie jest problem, że to jest słaba konsola, tylko konsole są słabe. A, to nie to. Looks like this isn't your month. W ogóle to wyszło na konsolę, też się tak teraz właśnie zacząłem, ale ładne te odbłyski w podłodze są. Więc też nie kojarzę, żeby to było na konsolę. PC Master Race, no wyłącznie, no gdzie taka grafa na konsolach, no. Przecież to się mija z celem. A to oni też są źli. Oh man, yeah! 2017.
Aha, że wyjdzie. No ale na razie nie ma, tak jak gadałem. Także dobrze my gadali. Nie skojarzamy. It's not whiskey. Nie ma jakichś but it'll granatów. O! To są chyba jakieś cyborgi, kurde. Oceniałem słabo, bo muszą czekać. To jest bardzo prawdopodobne. Jak poleciał. Przemawia przez Oh, nich hello, tak new zwana ammo friends. zawiść. You ready to kill some people? Ale fajne. Łoje. Można zwymiotować. Pieniądze i amunicja i ciasteczko. Józef Konrad Polak. Tak na marginesie, nie wiem czy wiecie. Tak naprawdę nazywał się Józef Korzeniowski. Takie są fakty. Także wiedzieli kogo przywołują. Czy ja mam zejść niżej znowu? Trochę się boję tutaj spadać. Today is a good A day ten to co? die. Fuck you. Fuck you. Znaczy, nie wiem czy ma coś wspólnego z Markiem Konradem. Szlachcic ukraiński. No ale to broń Panie Boże nie znaczy, że był Ukraińcem. To nie ma nic wspólnego. No i wszystko dobrze, co się dobrze kończy. Stop. Wait a time. A, to było dobre. Ładuj to. Oh, yeah! The future Yes. just keeps getting futurier. Zbieramy wszystkie. Bym przysiągł, że się ruszył. Poziom trudności chyba normalny, taki, no taki łatwy, ale niełatwy, znaczy normalny. Gdzieś tak. Ulepsz broń, koniecznie. No dobra, no. Ojeju, jeju, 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 jaźń absorpcji. Mocarna dusza. To bym sobie może dodał do pompki. O. Umiejętności. Po jednym. Gaming Nexus 9/10. Aha, czyli są bardzo wysokie oceny generalnie tej gry z tego co widzę. No i spoko. Dobra. No i jesteśmy ulepszeni. Także Polacy zrobili grę o japońskich wojownikach w cyberpunkowych klimatach, którą będą ogrywali ludzie głównie po angielsku. Czyli jak zawsze. Ja coś źle poszedłem. Chyba. A miałem w prawo. A, dobra. Coś czuję, że tu coś może It's być. locked. Bulletproof glass, too. I wonder if that's... Ah, Kamiko. My star. Przeczytałem Kamilko. Yeah, of course it's her.
Mrmgpch. Come now. Gada jak Calm yourself, typowa gadka my baby. dear. Let you go? I'm afraid I can't do that, my dearest. It would spoil our grand experiment, and you always loved experiments. Before we embark on this grand adventure, there's something I should say. I am deeply in your debt, young lady. I would never have achieved all that I have without your help. The lab just won't be the same without you to steal from. Proceed. God damn it, Zilla. I knew you were into some twisted shit, but this is on a whole other level. That's strange. Co oni tam za zabieg na niej What's przeprowadzają? happening? Is she all right? Someone check her vitals. Pulse is normal, sir. Untie her gag. I don't want her suffocating. We need her to be... Flies, carry on. The stench of death. E my. ma głos jak ten z Władcy Now Pierścieni. this is getting interesting. Mały, brzydki. Oh, shit. Bulldozed bodies. Open sores. Dismembered children. Secure the room. I need to examine her in Niestety person. mówi w I'm on my jakimś way. nieznanym języku. Yes, sir. Smigol, ja. You guys know a good Mexican place around here? What? Get him! Jakieś szalone baby. Znowu mi będą bić szalone baby. O, sorry, widz. Looks like this isn't your day. Szalone baby równa się baby. Właśnie tak pomyślałem też na chwilę. Są jakieś nieszalone? Jaki fajny mech. Idzie wejść? Szkoda. Nie używasz w ogóle many. No nie używam. Gdzie te wrogi niby są? A są jak najbardziej. Jeszcze jak? A tu! Czy gdzieś... A to! New clip. New life. Dobra. Small, but efficient. No, nie lotaj tak. Kurde giździe. Proszę, jak ładnie. Jeśli zdobyłem rzecz wystarczającą ilość karmy, a co to za karma? Nie mówisz. Poważnie, rozumiem czat, ale ty. Co? Kurde Chrom, już lepiej nie pisz, tak jak ci radziłem. Jak żeśmy narozwalali fajnie tego wszystkiego. Pieniążki. Powinna być skrzynia chyba. Hajsiwem.
Jakieś kraby hodują. LOL? Ha! Pocięło go jakimś sposobem. Kurde, coś mi do oka wpadło chyba. Kamień węgielny. Czuję, że to wylezie potem. Oby nie. Za bardzo ładne laboratorium, jak na laboratorium. Bardzo gustowne. Nothing like a fresh clip. Hey, you dropped something. Oh, it's your blood. To błąd, one nie mają krwi. One mają jakieś takie coś, takie dziwne. Niewiadomego pochodzenia. Białe. Odnośnie kobiet. Nie no, prawdę powiedziałem. Co nie powiedziałem, prawdę? Przecież każdy się zgodził. Coś tu idzie ugrać. O! O ty! To był taki niby słaby boss, ale słaby był, słaby. A nie, on tu dalej żyje niby. Hold yourself together, man. Nie dałem mu satysfakcji, ani w ogóle nic. Zobacz na mapie legendy, co jest na mapie. No ale ja wiem, co jest na mapie. Gdzie jest legenda? Legenda mapy? No co jest, no... Jest hopek, jest amunicja. Jest coś takie czerwone, to nie na tym poziomie. I są drzwi do otwarcia, znaczy karta do podniesienia. No i wszystko. I życie. Znaczy i życie, i te. Ale limit, esencja ci. Na co ci to? Ci. 0, 1, 1, Hodują beboki. 3, 5, 8, 13, 21, 34, 55, 89, 144, Kurde, do I see boobs? 377, Całkiem. 610, 987. Nie no, niech se liczy baba, nie? Nie będę przeszkadzał. 1581. Niech se kobieta liczy. 6765. A nuż się doliczy. 17,711. 28,657. 46,000. Dobra, źle jej to idzie, już z nią pogadam. 70. Hey, spooky number lady. I'm gonna get you out of here. I just need you to... I am the graveyard of hope. I am the end of all times. I am the shadow of the world. Indok Thil Boshina. Ona chyba po litewsku mówi. What thou wilt shall be the Nic nie whole of the rozumiem. law. I am the filth under your nails. I am the oil that stains your soul. I am despair made manifest.
Okay, so this is probably a terrible idea, but I'm sort of out of options here. I'm gonna untie you. When I do, please don't eat my face. I'm a friend, okay? Friend. All right, here Dobrze we go. tłumaczy. And my face remains uneaten. Gonna put that one in the plus column. Up you go. Come on. A, ten Take it kursor. easy there. You're doing really well with the non-face eating. Now, where's the emergency exit? Fuck, Zilla, this place is a fire hazard if I've ever seen. Oh, hello, ladies. What's that? Oh, you're What's trapped that? in a glass box? Oh, that's good. How many years did you spend in mime school? Listen, I would love to stay and catch up, but I've got this possessed girl and she's... You see what I mean? Kids today, right? Jajcarz. Smith, Kamiko, what happened? Mamiko. I shot her up with some kind of serum, and she went like this. Follow me quickly. Through here. I hope I can trust you. Whoa. What is this place? This is my Wow. other workshop. Holy pieces of sacks of shit. Where did you get all these swords? I made them. They are my family's trade. But there is no time to explain. Siema, They siema, are witam. down here. Okay. Było, No. były, Wait oba, here for a moment. buby. Wait here. Oh, not a problem. I'll just hang out here while Linda Blair pukes blood out of her eyeballs. I know. I don't like it any more than you do. Can I, go now? Unless we act quickly, she will die. Who's this we, Cześć, white Adi. man? Excuse me? Okay. What do you need me to do? I need a place for her to stay. I have a futon she can sleep on. It's also my couch, but it's clean. But shit, you have this place. Why can't she just stay here? I need a soul she can co-locate with. You need a... Her body has been corrupted. If I do not separate her soul from it in the next few minutes, it will become corrupted as well, and she will be gone forever. That is pretty fucked up. Once her soul is removed, we can fix her body, and then she can re-enter it. But in the meantime, I need a place to keep it. Her soul. Seriously. I did something like this once before, and it did not end well. In truth, Co on jej robi? are my only option. Well, keep it in your soul, then. I can't. I'm performing the ritual. Oh, there's rules. That's convenient. She's too far gone. I have to start. Panie, czy to jest na pewno? I'm not getting paid enough for this shit. I am the Knight's Mirror. What are you doing to her, old man? Shit its blood across the sky. Are you ready? Ready? Ready for what? A, nie, no spoko, tak... Hello? Kurde, Who is that? zasłaniam wam ją. It's me. Kamiko? The girl from Zilla Labs. Yeah. The one I rescued? Sorry, dam wam na moment tak. Kurde, przeskoczy... Dobra, nieważne. Widzicie, jak ja się staram, staję na głowie, żeby wszystko było jak najlepiej i kurde... I wszystko nie tak. Przeskoczyłem scenkę. Teraz nic nie wiemy, o co chodzi. Sorry, wybaczcie, no chciałem... ale krew fajna. Chciałem dobrze, jest rzecz jasna. Jak zawsze. Dobra, już tak nie będę robił więcej. Już więcej nie będę chciał dobrze. Nigdy nie wychodzi dobrze, jak człowiek chce dobrze. Ej, co to jest? Wow. Więcej będzie tej dziewczyny? To ja bym sobie musiał... Oj, to może ja bym zrobił... Czekajcie chwilę. Muszę pomyśleć. Dobra, ja bym zrobił coś takiego. Edycja na żywo, to jest duch XXI wieku dopiero. Kiedyś to tak nie można było. Tylko jeszcze to edytuj, wyłączyć. Cudownie, dobrze.
Tego się trochę nie spodziewałem też. Z wiele nie spodziewałem. Jak ładnie. Jest mnóstwo niespodziewanych akcji. Jakie fajne ten w ogóle. Teselowane kamienie. Ciekawe czy DirectX 12 tutaj jest. W opcjach nie było nic na ten temat. Jakieś pierza latają. Tu jest jakiś szynk. Walczymy z alkoholem, bo alkohol to jest zguba. Zguba, totalna zguba ludzkości, moi drodzy. Należy z tym walczyć. The Hogs. Takie nawiązania tutaj robią, kurde. Do siebie samych. Czy to tak powinno być? No, wydaje mi się, że może tak nie powinno być. Dobra, tu jest zbrojownia. O! O! Tadek Zieliński. Aha! Ale jaja. Uciąłem tatkowi głowę, naznaczyłem go. Jeżeli nie kojarzycie, to ten pan podarował mi kolekcjonerską edycję dodatku do StarCrafta 2. Pomimo, że nigdy nie miałem StarCrafta. Ale panie tatku, bardzo dziękuję, jak pan ten film ogląda, chociaż wątpię. Także tego. Dobra, wyłazimy. Czyli to tak miało być. To był taki easter egg. Zawsze chciałem studić taki... Kurde. Takie coś. Taką manię wszystkiego rozwalania. Ale akwarium to nie można, bo ryba już wyjęta. Just keep swimming. Jajcarze. Perfekcja umysłu. Czuję, że z tym będzie dobry fan. This is so strange. I'm in here, seeing through your eyes, but I'm also asleep back in Smith's dojo. I can feel myself with my eyes closed. I wonder if I can... wiggle my... Don't pull a muscle. Would it kill you to let me concentrate for a second? Bo się You think it's skupasz. easy sharing your mind with someone? I don't think I can move my body at all. Just so long as you can't move mine. Yes, sir, Captain Krusty, sir. At ease, soldier. No i... Alienware. Dobra, wyłazimy. Ej! Wylazłem na ulicę. Co tu jest? Świat otwarty? I trochę otwarty pewnie. Pół otwarty. Jakąś broń z kosmosu mam. Trochę jest taki mniej liniowy. W sumie tu już byłem nawet. Porozmawiaj z Hydem. Nie wiem. Nie to co w Gears of War. No, w Gearsach nie idzie rozwalać oświetlenia niestety. So you Jaki Hideo? paker. Master Wang! It is a pleasure to meet you. I've heard a lot about you.
All good, I hope. It's a pleasure to meet you. Fucking kids. Jajcarz. Hey, what's going on, Hideo? The usual. Training, vigilance. I've taken over the kung fu sessions for Master Smith while he works on a cure for Kamiko. Nice. Mamiko. Sounds like fun. It's work. We have to be ready at any moment. For what exactly? Justice never rests. Well, you're a serious young fellow. I'd say you remind me of me, except you're about as far from me as humanly possible. Thank you, sir. I'm not sure how to take that. Master Smith asked me to show you some of the chi techniques we have developed here. With your training, they should be elementary. Fire away. I'm always up for new and better ways to fuck shit up. Naturalnie, nie inaczej. Dzięki. Nigdy nie umiem tego dzięki kliknąć. Wow! Ja. This is amazing. Teraz nawet nie będę musiał podłazić do ludzi, żeby im robić ała. Miecze dystansowe. Najnowsza broń III Rzeszy. Szefie, we need to talk. A co ja mam? Czekajcie. Przed ostatnim bossem. No ja nie wiem, bo ja nie poszedłem jedynki. Czekaj, musimy... Wrócę później. Kurczę. A, bo tu jest amunicja taka jakby. A, ja tego nie widziałem. Dobra, baba leży. Baby niech leżą. To jest opcja dialogowa. Co jest opcja dialogowa? Te pierwsze okno? Ale przecież to klikałem. Lo Wang. A to trzeba było 5 razy kliknąć. No dobra, no. Oh, you know, Okay. it's great as long as she keeps her mouth shut. I have to ride around in this cesspool of your mind all day and not talk about it? I wish I had skin so I could crawl out of it! You pompous, oversexed idiot! She agrees. I very much doubt that. Please, treat her with respect and kindness, Lo Wang. She is very dear to me. Oh look, someone with manners. Shocking. I'm sure you two will find a way to put aside your differences in the name of the greater good. If by greater good you mean me getting my money, then I heartily agree. Money is an illusion used to hypnotize small minds. But it sure helps when you're trying to buy a bottle of good whiskey. I need 4 things. First, a demonic rod. Demoniczne Then the perło. skin of a large mammal. And some Erotyczny raw chi artefakt. crystals. They can usually be found near black rain pools. Careful though. The pools are what seems to be causing the mutations in the animals out there. Maybe I'll pick up some dinner while I'm at it. I would not recommend eating them. I'm doomed. I will also need golden chrysanthemum. The vendors in the marketplace usually have them. Wow, crystals and flowers. Hey, dudes, we going to harmonize our resonances and use them to levitate the Pentagon? Something like that. Come on, the sooner I have these materials, the sooner I can get Kamiko back where she belongs. All right. Back in a jiff. Czy ja to zrobię? Naturalnie. Naturalnie, że to zrobię, ale żaden problem. Jeszcze jak? Widziałeś, co leży nieopodal jej ciała? Co? To? What the fuck? Czyżby to był potężny kutangon?
Czekaj, jeszcze mam kwestię jedną. Dobra, nie chcesz gadać, to nie. Z wypustkami. I to jakimi? To nieludzkie. To jest nieludzkie. Yo, mama z dildo. Beszt. Kutafon 3000 edycja turbo. Zasilany na silnik spalinowy. Człowiek diabeł. Larry, how's it hanging? You know this guy? Old friend. Człowiek You always diabeł. make me smile, Lo Wang. No, wait, that's not it. You always make me fart. That's what it was. That hurts, Larry. You know, you're a real demon, you know that? That's what my mama always told me. What can I do for you? I actually have a very special request today. I need a golden chrysanthemum. Ooh, specialty item. Okrutnik. Very hard to find. Można by Come on powiedzieć now, Larry. I know you're okrutnik. holding, and you owe me one. It's a fair cop. Yakuza mess with you anymore? They still give me dirty looks from time to time, but there hasn't been an incident since you put the fear of Wang in them. I did do that, didn't I? And I do owe you one. Here, on me. Bring your wallet next time. Okay. Hey, thanks for this. Thank you. You saved my business, maybe my life. Hey, let's not get weepy about it. I don't want you to start spitting acid everywhere. Racist. Demon, big kiss. Ew. Rasizm. Rasizm, co sprzedajesz? Co masz z broni? Czekajcie, się wydupczą. A R5... Nie stać mnie, facet. Tak sobie musimy kupić trochę. Tak, był Mosin na ścianie, też to zauważyłem. Karmicza jaźń. Dobra, na razie styknie. I'll be back. That demon's name is Larry? Wow, his real name is unpronounceable. He wanted something his customers could relate to. And he chose Larry. Yeah, said he saw it in a video game. Nerds. Look who's talking, Dorcas. Larry grał Car, sweet car. troszkę. Is this our only transportation option? Why, you got a better idea? Sorry, I'm just used to... What, teleporting? Actually, you're not far off. What? I figured it out when I was training with Smith. It was an accident. You accidentally teleported. When I calm my mind, I can see these statues. And if I focus on one, it sort of pulls me to it. In the real world? How? I have no idea how it works, but I've been doing it for the past year. No wonder Smith took an interest in you. Here, close your eyes. I'll show you. No, boję się. Otóż mapy udaje się na wzgórza cienia. Misje. Prędcy, prędcy i wkurzeni. I wkurzeni. Dobra, beka. Telepoltujemy się. Wolałbyś samochód niż teleportację. O. Ciekawe, jakiś łuk tutaj ma. Ciekawe, czy będzie taki łuk. Pewnie będzie kiedyś tam. Teleportuje się, tak. Dokładnie. Dowolny klawisz. Kurde, nie ma takiego. Dobra, szybcy i wściekli, prędcy i wkurzeni. To jest tak zwana czerwona planeta. So, boss's daughter, huh? Must be nice. Czyli kraina bolszewi. Yeah, it's great. You don't get a childhood and you never see your strasznego. dad. Well, I'm sure he's a busy guy, but I bet he dotes on you. Wouldn't know. Never met the guy. What? Doesn't he live around here? Apparently. I guess criminal masterminds don't make the best parents. Dajmy no Mamushi Heika mastermind. says it's a security precaution. A lot of people want him dead, I guess. How about you?
I don't want him dead. I don't even care that he's alive. Well, he got you a pretty nice gift. Po co mi to było? What was it? Some kind of amulet looking thing. Well, does it do anything? I have no O idea. curwa! You Wielki ryj! Will you ask Smith next time you see him? Oh yeah, sure. I'll put it on my list. Mały ryj! Fucking shit. Sorry. Popsułem trochę zabawę. Jakieś bydlaki. Była produkcja, ej. O! No, nie można narzekać. Demoniczne berło. Coś mi się wydaje, że te berło wyglądało jakoś tak podejrzanie. No dobrze, no. Patrzcie jaki. Plazma z niego wypadła. To nie kaliło się. O nie. Sorry. Spróbujemy sobie teraz na wroga z piłą. Będzie taka okazja. Zobaczmy. Pieniądze. Chujowe te berło. No. Dokładnie. Exactly. Coś będzie. O nie! Slow motion. O! Sorry. Kryształ ci. Tak być mogło. Rzeczywiście. Czy mam jakieś punkty może ulepszenia na przykład? Coś tu mam, kurde. Se pompkę. Nie mogę se pompkę. Nic se nie mogę, niestety nie. Tu se mogę zrobić dusza groźby. To jeszcze nie było. I odporna dusza. I to sobie ulepszymy. Wszystko wybucha. No tak jak w życiu, nie? Tutaj przecież mam tego dużo. Dobra. Jesteśmy zlewelowani. Co jest na V? O nie! Be very, very quiet. I'm hunting dickheads. To ja tylko chciałem... Panie! Ja tylko podciągnął. Przepraszam. Kurde, przepraszam, że nie... Ale ciaplyta. Zajebiste. Wygląda jakby się komuś, kurde... By się komuś wylało bardzo dużo oleju. I zmieszało z jakimś takim... czymś takim... Będą pajączki pewnie. A jednak jest on.
Sprawnie poszło bardzo. Zające z rogami. Co jest tutaj na przykład? Ołtarz szatana. Jakiegoś. Idziemy stąd, się dzieją pogańskie rytuały. Tu jakieś snopy słowiańskie z teledysku Cleo do Natana. Lol, a ten co? On się wkopał w ziemię. Punkt kontrolny aktywowany, no i dobrze. Królika. O! Jakiś nowy szatan. You feel lucky, Mary? A, dobra. You mind keeping the blood to yourself, please? Gdzie miecz nie może, tam pompę poślę. Serwus, witam wszystkich. Jak wam się gra podoba, Rostomili? Według mnie to jest to, czego nam graczom potrzeba. Czyli dużo się strzela, dużo się obcina kończyn, dużo rzeczy wybucha i w ogóle jest dużo wszystkiego. To jest gra trafia w punkt. Uderza prosto w potrzeby gracza. Twardy szpon. Ej, kolego! No, to jest dobry czas na ładowanie pompy. Jak nie ma systów jak były? Ja nie mogę umrzeć. Hold yourself together, man. To śmiertne ćwiartowanie. Jakie did you do koszta for gierki? Zilla? Ta I'm a edycja co ja mam scientist. 108. I worked in his sheep 108. physics lab. Oh, I see. Like on chi engines and stuff? I actually helped him invent chi engines. No shit. I'm surprised Zilla didn't consider you more valuable. Oh, he knew my value. Treated me like a golden goose. Until you laid just the golden egg he was looking for? Something like that. Życie jest jak gra, kiedy zginiesz. Tego nie ogarniesz. Co ty gadasz, człowieku? No. Także widzicie, polska rodzima produkcja. Postać ma chyba Parkinsona. Widzicie, jak mu się trzęsie ta broń tak? Drży? Albo dawno nie pił. Także możliwe, że schodzi albo wódeczka, albo właśnie dawno nie było. Co się dzieje? O! Co to takiego? That all you got? Co tam się rodzą za bestie? Idziemy tam. Lecim tam. Dawaj, szczółka go. Kolanko. Patera. W sumie to przez duży, że tak powiem, odcinek czasu nie ogarniam, co się dzieje na ekranie i tylko klikam.
I to się sprawdza. Wypadły z grobowca tajemne rzeczy. Coś tam sycy. Pieniądze zawsze wezmę. Mam prawie 50 taurzynów. A, nie dałem się. Nie, strzały jak Lucky Luke. Taki skill. No naturalnie. Ja... jeszcze jak? Oczywiście. Koniecznie zabiję króliki. Ja i tam... O kurde. I tam będzie taki jak w tym, jak w Monty Pythonie. W końcu. Ja to pamiętam z jedynki. Nie będzie go szło zabić. Prawie. O! O, co to jest? Ostry koleś. Dobra, kolesiu. Feel lucky, chump? A, to beka. Beka z typa. Jak on się skulał? Nie widzę, co się dzieje. A, tu jest jeszcze. It won't work without cheating. Co, już umrzył? Prostsze jak myślałem. Dobra. To mi się tak podoba ta roślinność, że w sumie szłoby tak stanąć i tak się... Tak aby w H1Z1 mogła być, to by było. Ale nie ma. Jest dużo brzydsza. Nie najbrzydsza, ale nie jest cudowna. Siemasz Arget, siema Morte, witam was wszystkich pięknie, serdecznie na wieczornej transmisji, ostatnim streamie dzisiaj przed Niklausa wyjazdem w daleką trasę, tajemniczym wyjazdem mało tego. Także jutro streama brak, w piątek, bo kto ogląda na YouTubie to już nieaktualne, bo już... Znaczy nie wiem kiedy to na YouTubie będzie w sumie. Postaram się, żeby było na piątek, ale może się nie wrzucić. Niestety nie mogę streamować i wrzucać filmu jednocześnie. Deszczu nie widziałeś? Widziałem. Był deszcz w jednej misji. Mess with the bull, you get the way. Niklaus, jak to jest, że ludzie mają live'a na YouTubie? No, podejrzewam, że jest to tak, że mają ochotę go zrobić i naciskają przycisk i odpalają go. Myślę, że tak to działa mniej więcej. Wymagana jest do tego przede wszystkim chęć go zrobienia. No, trzymaj się Mati, dzięki. Siema Tiny Shiny Unique, witam cię. Dobrze, teleportujemy się. A, ten deszcz!
Ej, a ja mam łuk w ogóle. Zajebisty jest, ja go nie widziałem wcześniej takiego. Ej, kurde, jeden z lepszych deszczów w grach, jakie widziałem, poważnie. Taki gęsty i to nie wygląda tak, że... Przeważnie deszcz w grach jest tak robiony, że tylko tak naprawdę on pada naokoło nas i to jest taki efekt. Tutaj też jest tak na pewno, ale ten efekt jest, muszę przyznać, kurde, doskonały. Tak, burze i deszcze są w modzie. Gears of War, teraz to... No, to jest naprawdę gra na poziomie graficznym mega zaawansowanym. Wang speaking. Has Kamiko's condition improved? Like she cares. Not exactly, but we're working on Not it. exactly. And are you integral to her recovery? I'm not sure it... Good, come to my office. I have something I need done. Will it involve getting paid this... You know, she's a treasure. Pogodejmy. Udało mi się wszystko Rowan. zrobić. I didn't expect you back so soon. Funny how efficient you can be when there's someone in your head yelling at you all the time. Do you have a problem with efficiency? So you and Kamiko are getting along then? I wouldn't call it getting along so much as getting through. Enough chatting, let's get on with it. The rock Łysy doesn't choose z the Japonii. river, nor the river the rock. Yet neither would exist without the other. Tell him to lay off the cryptic wisdom and make my stupid potion already. Kamiko says you're full of shit. I doubt that very much. Dobra Okay, jest, she said to kurde, lay off znaczy the dobry. cryptic wisdom and make the stupid potion already. That's my girl. My items, please. Here you go. Oh, and hey, Kamiko had a question. What was that thing her dad got her? It is a spirit well, an extremely powerful artifact. Say what now? It is like a container, only it can hold a person's soul. Wait, seriously? Why can't I live in there instead of with this idiot? She wants to know why you didn't put her in there. It would not be a good idea. Once you have entered a spirit well, you will never emerge. Brzmi poważnie. Oh, so it's like a Comic-Con. This is a Jak complex Comic operation. Con. It's going to take me some time. Check back with me when you can. No, dzięki. The cure is coming along nicely, but it needs more time to cook. In the meantime, do you think you could help me with something? Does it involve moving a piano or coming to an open mic night? It does not. Then I'm in. I'm running out of crude. And crude is... Bryja. Unrefined black rain, the raw material that comes out of the ground. Out of the ground. She's telling me. I'm Oh, sorry. That's right. I didn't Forgot mean to about your confuse tiny things. mind. Hey, seriously, you guys have to stop that. All right, what is this stuff for? It's the unrefined material that... Just let him talk. Excuse me? Sheesh, somebody woke up on the wrong side of the collision. Sorry, I'm still getting used to this. Sludge is the base. It can be fractionally distilled into a variety of things. Fuel, lubricant, even liquor. I need it to run my forge. There's some wildcatters out west of here in the wilderness. They'll sell you some. Just make sure you ask nicely. I am, in all things, a model of gentility. I will do it. Misje w toku. To już mamy zrobione. Robimy! Dobrze, jak tam streamy? Żyjecie wszystko? Jak żyjecie, to dajcie jakiś znak, że żyjecie. Dajcie znak życia. Żeby nie było, że gadam sam do siebie. Myślę, że chyba nie, ale... Kurde, te pudełko... Może rozdam kiedyś, czy coś? Nie no, żartuję. Za ładne, za dobrze pachnie. Dychamy. No to spoko w sumie. Co to za życie? Dowolny klawisz. Nigdzie takiego nie ma. Heh. Stary żart, ale dobry. Cheaterzy. LOL. Fajna nazwa. Well, they weren't refining fuel out here. No wonder they blew themselves up. What do you mean? They were trying to make black whiskey.
Hey, we all need to take the edge off now and then. Right. Tell me about that when you go blind drinking something your buddy mixed up in an outhouse. Hey, Beat's getting blown up. Looks like these guys did both. Fair enough. Oh well, guess we should head back. No way. We need to get Smith some crude. You know, Scylla has an operation out here too. I've never seen it, but it can't be far from here. They're just gonna lend us Dobra, dobra. sludge? You may need to convince them. Can be very persuasive. I jadymy! Ua! You're not the ugliest thing I've killed today. No pa. You're not the ugliest thing I've killed today. Spryciarz. Hajsy zawsze chętnie. Jakie ładne kwiatuszki, stokrotki. Gynsie pympki tak zwane. Byku! Jak mnie oszukał. What? Jak z tego, z Siriusama. Ty ma punczkę. Panie, spokojnie, ale... Spokojnie. Jak na wojnie. Tu wiadomo. Bo gdy się możecie poczuć takim super czaderskim gościem i biegać, skakać daleko, wysoko, szybko. Wow, jak wsięło. Okej. Jak tam przejść trzeba? Chyba po tym moście muszę się w H1 bym grał. Potem wracasz do smutnej rzeczywistości, tak. No ale to przynajmniej, kurde, na chwilę se poszalejesz. Od tego one są. Od tego są one. W sensie gry. W sumie dobrze, że kobieta nie gada podczas walki. No, kobiety jak się rozgadają, to by całą walkę zagadała. Mogłoby tak być, co nie? O kurde! Ale bym spadnął. Ja. Halo? To ja, Niklaus. Proszę otworzyć. Czyli musimy iść do tyłu zaś. No. Nikt nie lubi, jak baba za dużo gada podczas walki, nie? Idą śmieciuchy. Hono. Leszczyku. Dobra, przegiąłem. Who goes the boomstick? Kurde, pompa, this is it. Totally.
Siema, siema. Elo, elo, 320. Raz, dwa, 3, 5, 6, 7. Łażę jakieś cipska. Za przeproszeniem. Myślę, żeby nikogo nie obrazić. Tak mi się jakoś... Yourself together, man. Klissy z piekła. Siema, siema, elo, elo. Yes. Jak się ramy sprawują? Ramy jak to ramy, no, działają. Jest I'd heard 16 giga. people do this out in the wilderness, but I never quite believed it. What? Just go out in the woods and dig for crude. How else are they supposed to get it? You should see Zilla's operations. Clean, efficient, safe. This is like playing tag in a uranium mine. If you love Zilla so much, why don't you marry him? He's a great scientist. Yeah, so was Oppenheimer. What's the weather like up your butt? See for yourself. No, tak to z babą właśnie. Tu coś jest. Także tym razem mam już faktycznie 16 giga RAMu, to już nie jest 12 tak jak ostatnio. Się wkurzyłem dzisiaj i mówię tak. Mógłbym zamówić na Allegro, ale w dupie to mam. Poszedłem do Proline'a w Bytomiu i zapłaciłem jeszcze mniej, bo zapłaciłem 190 zł za 8 giga w Dual Channelu 2x4 z HyperX'a, jakieś tam takie z radiatorami, takie coś tam black, bla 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 bla. A na Allegro bym zapłacił 200, a jeszcze bym musiał za przesyłkę zabulić, także... Keine Spaß. Czyli ich mam. A tak już mam wrażone, wszystko działa. Idę olo. Kluc. Siema Freskim, elo. Zilla. Gamezilla. Idzie stealth-killa zrobić. Ja, Fest. Stealth-kill. Jak sierot. Good morning, Starshine. Good night. No czekajcie, ciule. Kurde, ja to muszę... You know what's funny? You're full of holes. Wiesz co jest zabawne? Jesteś pełny dziur. Kurde, dobry żart. No, miało być po cichu. Prawie wyszło. O, jak ninja na ninja, znaczy samuraj na cyborga samuraja. No. Stealth kill. I'll just take this. Wyszło dobrze. No i co? No i kurde, wszystko. Day is the day. To był jakiś ten ciekły azot. Fajne mają pojazdy, kurde. Super nowoczesne, kosmiczne. Teleportacja. Do domu. Czy do bazy. Ale się piękna pogoda zrobiła. Jak ładnie.
Patrzajcie. Na odmianę po Gearsach, nie? Tak ładnie, jasno wszystko. W Gearsach tak smutno. Przeważnie. A zajebiście przeładowuje. Badass. 100% badass. Badass. Pralnia Żeby szybciej schło. New life. New clip, new life. New clit, new life. Żartowałem. Siema. I need you to figure out what Cześć, that little prowajdek. shit was working on. She sent regular reports, but I think she was holding out on me. Of course I was holding out on you, you evil bitch. Evil bitch. What's so funny? Nothing. Private joke. Wewnętrzny żart. I need you to go to her apartment Tak, in the tak. city and bring me anything you can find that looks like science. Notebooks, lab equipment. Sounds like it requires a lot of initiative. Listen, you cocky piece of shit. Oh. I hired you to protect a very Szefowo. expensive piece of merchandise. You brought her back Nie broken. obrażaj. Until she's fixed, your ass belongs to me. If I say I want a human bird feeder, you start shoving crumbs up your ass. That's colorful. I'm just used to jobs that require more chopping and less hauling. Oh, you'll get your chance. Zilla's gonna have her place staked out with some serious muscle. Damn. I mean, wonderful. Have fun, you miserable piece of shit. Love you too, sweetie. Kurde, jak obraża. Will do it. Enjoying your vacation, Mr. Wang? Oh, it's going all right. I could use another Mai Tai and some sunblock, though. Well, if you can rouse yourself from your leisure, I have further use for your skills. What's going on? Some assholes are cooking up back alley shade in the slums. Oh, that's horrifying. I need you to put a stop to it. For the, children? No, to show them that no one sells shade in my territory without getting his balls shoved down his throat. I think I can handle that. Mobbing. Dokładnie. No zrobię to, no She dobra. is a charmer, huh? Sometimes Chaba. I fantasize about her being slowly eaten alive by ants. It's comforting. Remind me to stock up on borax. Nie wierzę. A, no jednak idzie. Wszystko się zgadza. Jeszcze jak? Najbardziej. Naturalnie. No, Gandalfie. Zrobione. I found your pals in the forest. Give him the crude. What about them? They were playing a little fast and loose out there. Give him the crude. What did you expect on the frontier? Let's just say you could fit what's left of them into a decorative vase. Will you just go? Oh, well, then I'm gonna have to think about how to source some more. Just relax, old man. I got you covered. You are such a... Call me old man again, and I'll cut your wang off. I read you loud and clear. Utnie mi wanga. Come see me again if you find yourself at loose ends. Brzmi poważnie. Dzięki. Hey, I've been meaning to ask you about these swords. Yes? You say you made these? These are Tamagahane steel. You don't just make Tamagahane steel blades. You don't, but I do. I apprenticed for 20 years, and each sword takes me around 6 months. You spent 2 decades learning this? That was a quick study. How did you find a master swordmaker willing to take you on, given your, you know... My non-traditional skin color? Yeah. I learned from my grandfather. He was a traditionalist, but was able to overlook my background, given the complexity of our family history. Do tell. My grandfather was the last surviving member of the Masamune clan. Is Masony. that so? And let me guess, your uncle was Kaiser Soze? Believe what you want. I am who I am. I've heard that one before. I think it was, Yahweh. Or was it Popeye? Ależ I always get kalują. those two mixed Ależ up. kaling i Your oto smola. disbelief is reasonable. So much. My family was a living ghost story. They forged the Nobitsura Kage. If you Kage. believe that sort of thing. Believe it. Brother, I own it. Now, who is telling tall tales? Oh, I got it right here.
but it's not what it used to be. No? I used it to kill a god. After I did that, it began shrinking. See? Fascinating. Does it have the powers from the stories? It did. Little hard to wield now, though. Unless you're Mighty Mouse. What if I told you I could fix it? I'd say that's the third most unbelievable thing you've said during this conversation. Let's see. Oh, dear. I don't have the correct scrolls here. They're in my grandfather's library. If you retrieve them, I will see what I can do. Oh, don't worry. Fetch is my favorite game. I'm not telling you how to live your life. If you're in the neighborhood, check it out. Or don't. Whatever you say. Zrobię to, jak najbardziej. Jeszcze jak. Ale ja sobie w tym momencie zakończę odcinek na YouTube'a. Nie wiem, czy będę dalej nagrywał, bo mam kurde tyle już do powciepowania na YouTube'a i tyle pomysłów, że chyba się nie zmieszczę z kolejną serią. Już w ogóle mi się nie chce kończyć niektórych. Zgłaszają mi prawa do muzyków i tak dalej. Zobaczymy. Dziękuję za uwagę. Jeżeli wam się materiał podobał, zostawcie łapkę w górę, wbijajcie na Facebooka i innej. Dzięki za uwagę.